Mae 2008 wedi bod yn blwyddyn hanesyddol i hogiau'r sosban yn barod. Yn ben campwyr Cymru am y tro cyntaf ni hanes. Diolch yn bennaf i gampau rhyfeddol y peiriant sgorio Rhys Griffiths. A rwan mae tîm Peter Nicholas yn barod am ymddangosiad cyntaf yng Nghnghrair y pencampwyr. Mae'r daith o rownd rhag brofol ar Barc Stebenheath yn Llanelli i'r ffeinal yn y Stadio Olympig o'n Rhufain yn un hynod bell, ym mhob ystyr. Ond mae'n rhaid cael cychwyn i bob taith yn does. Mae garreg milltir arbennig i glwb Llanelli. Dyma'r gêm gyntaf iddyn nhw yng Nghnghrair y pencampwyr a dyma'r gêm Ewropeaidd gyntaf i gael ei chynnal ar Barc Stebenheath. A mae Ventspils, y tîm o Latvia, yn gyfarwydd â theithio i Gymru fe guro nhw'r seintiau newydd yn y gystadleuaeth hon y tymor dwytha. I aros am y bêl yma gan Matty Jones. Fyny a hi, mae'r golwg i ffwnio'i. Ac fe nath yr amddiffynwyr yn dda fanna i gau Stephen Evans. A mae'r tafliad yn mynd o blaid Llanelli. Ac ar hyn o bryd mae'n anodd dewis unrhyw beth rhwng y ddau dîm. Ond dyma lle mae Carl Andrew Legg, boed o'n 41 oed neu beidio yn eich tîm, o gymorth mawr. Mae'r pellter yn dal ganddo fo. Ddim fel y buodd o fe at y postau pella. Ac mae fewn gan Stuart Jones ar dechrau perffaith i Llanelli. Allech chi ddim cael gol symlach, ond wyddwch chi fe. Legg wedi creu unwaith eto. Llanelli 1, Ventspils dim. Wel, be fedra ni ddeud? Mae rhaid chdi ofyn y cwestiwn does, ydy y tîm Ventspils wedi gwneud ei gwaith cartraf am Andy Legg? Edrych o ran y tafliad yna, dydy jyst ddim yn ychal, mae'r pŵer, mae bob dim gyda fo, ac y dasg hawdd wedyn yn y bostyn bella i Stuart Jones. Just neu siw bod yn cael y cysylltiad cywir, foli bach tots i fewn i'r gornel o gol.